kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat inaramid dahi yung Andres dito'y balay mo, Madel? Nangyag itinatang, apay ka de? Ay nawaw. Agdatdaton kadimot ken kaday di alalaki. Wan, Ay nawaw. San amabaling agdaton ken ka? Taadaak nga ruden? saan ka pa'y mat nga inaklon Aklunan nakmat nga minan No siyak ti pilyam. Kari asan ka nga agregat, Madel? Agbaling ka naragsak iti denak. Promise. Amangan mat nukun kunam laang dayta. Pudno ti bagbagak. No siyak ti pilyam. Aramidag ti amin para ken ka. Tapno awan pagsakitan ti ulong. Uno pagparikutam. O sige, aklunan ka, ngam siguradom asaan ka nga agbalin asakit ti ulo. Ay na, agyaman ak launay, Madel. My loves, saan mo to pagbabawian ti panangaklon mo kanya? Umayak man makikape, Madel, anak kaw. Agkapi kay lang di tatatang, adda na pudot adanom iti termos. Sa dino tinagapan nyo aya? Adalan na pan ko ginatang di sentro, anak kaw. Kas makita kan makumikom ka. Masapol nga agdalusak tatang. Ay nawaw, asino ti bisitam aya? Saan abisita tatang? Anya ngay nga raw. Inaklon ko ni Edwin, kat mangrugiin ton bigat, dito'y balayan nga agnaed. No kasta, adan nagkinaawatan yaw, iti dahi di alalakay. Adda tatang. Kahit pag naadam adagos dito'y balayo, iti dahi di doraw. Wen atap no adamot katulungak ken kadwak dito'y balay tatang. Madimot ano kanayon nga agmay saak. Ang mga nudyak mapuutan kat agbakbakit ako nga agmay sa. Nang runa, kat awan mo't anak mi itiday di duro nga asawa. Nay, agim impaki ka mo, Edwin, anak ko. Sa dino di papanam. Iti ayan ni Madel nanang. Anya, ni Madel Abalo. Uy nanang. Ay, adagaya mo nagkinaawatan nyo iti dayjay ababay. At nanang, isungag na dakon iti balay da. Husto laeng ti desisyon ko nga agdaton iti dayjay abalo. Tasaan kon aparikot no sa dino ti pagnaidan may. Ay ngam kita agsingsingpot ka ijay. Ninanang mo, amok dagitan. Sana masapol nga ibagayo. Nakababain mo't no di mo amutar aramidam ijay. Nakababain kan Madel, anak ko. Sapay sikat ti lalaki. Nalakalaeng amaadal dagitan hanang. Danag yun aya. Ay nawaw, am-amukan, anak ko. Nudaduma ka. Di kayag sa nanang. Di yung madadaulan timod ko Da kayo kid di mo. Ay nawaw, anyat orasan, ngam nakaturog payla ang tilo ko. Edwin! Huy! Agriing kan! Anyat orasan! Nya kalagid di Madel. Awan trabaho maya? Day off ko ita. Kat, kastalat tangarudan, maturog ti aramidam. Unay kamutin. Nasapak ang nagsibog itinatang amulak. Sa ita, nakailad ka payla ang amadanunak. Bumangon ka kumamatan at agluto ka. Ay ginanak pa'y sa anang arubot. Ay nawaw, jak kayat amaldawan ka abumangon Anya? Kagurgurak launay di kastang aramid, Edwin. Nakapigpig sa ti sa uyo kin ni Edwin itay mare. Kasanumat ngamin, Mare, naaldawan anariing. Anya? Nasapa ak nagsibog itinatang amulak. Idinagawidak, nakaturog pay lang tiloko. Agasam man, mare. Maikawa akit din, Mare. Jak kayat ti kasdi akabalay. Sa anak anay ruwam. Naimbag pay day di doro. Amo na ti tumulong. Ang mga no agad adjust pay laang ni Edwin, mare.
Awan pa'y mat makabulan nga agdenden na kayo. Wen ngam. Ay na, ikampay iti gundaway, mare. Ang mga noaddan to pagbaliwan na. Ay, sapay la kumamare. Nagkari kanyak asaan nga agbalin asakit ti ulo. Sapay la kuma at atong palan na dagiti karina kanyak. Ay, makabannog lakit din ti agtrabaho. Ginanaka pa'y mo't ngamin Masahyan nakman kit di Edwin. Ay no, apay ngagpamasahe ka kat amom nagtrabaho akmat itay. Siyempre nabanlog akmat Ay, nawaw. Talaga adakkel ti nagdumaan da iti day di Doro. Anyat ko nam. Ay, kwa? Awan mat kidi. Anya nga awan. Kat no danangag ko nga imbagam. Kukwam latan no anya tinangag mo. Ay nawa. Anya klase ti kapanunutan dayta. Dita ka man langan. Makapaasar ka mo. Ay nawa. Anya kanumat ti nakaasaran dayta tao. At dala di na nagustuhan. Gimuran adagaws. Agda ka manan dito'y garden mo anak kaw. Wen ata isupay ti aramidak tatang. Nalabasak ni Edwin ni Jabalayaw. Apay asan asimurot ka. Imbagak, ngam di namot kayat ti sumurot tatang. Di na kanu kayat ti mainitan. Ay nawaw. Sadot nga ron ano kasta. Agpilpili iti trabaho nga aramiden na tatang. Wano, saan lang ana irwam? Jakam mo? Ipadas mo man nga ibagakin ko na dagiti rumbang aramidan na. Ang mga no talaga at di namot mo. Anya nga ruti kayat na asawan tatang. Masapul ang maibaga amin. Adamat common sense tayo ama ko na. Ipadas mo lagta anak ko. Anyat amo tayo ngay. Ang mga no isumot ti pagbaliwan na. De, kasla siyak tinanang na no kastalaan tatang. No imbagam dagiti rumbang aramidan na. Kat awan ti makita mapagbaliwan na. Dita a makitam, ti pudno a kinatao na anak ko. Anya dayjay, kaslada naksat. At nagpaiso, at ang mga angot ko mat. Ay nawaw, ti samat inapoy nga ilot-lutom dayjay. Ay wan, nalipatak matay. Anya kalakit di mat Edwin. Inapoy lang ti ilutom, nga malipatan pay lang mat. Sorry sa anak ka na iyan nakaperpekto. Ay nawaw, Kaskan ka, tawak lang mo't nagkamkamali. day tati jak kayat kang kakat. Nagado nga ibagbagam. Makatawanan nga agdenden na tay Edwin. Naimbag pay day di Doro. Ikumpara anak man ni ti asawam apim musay. Gapo tadakkel ti nagdumaan nyo kini Duro. Nalay nga agluto dayjay. Kan uray saan ko nga ibaga, amuna ti aramiden na. Hay, anya lakit din ti kastoy ang mapaspasamak. Anya man ti pagpupudutan ti ulo maya. Kasano mo ngamin? Makauma ti ugalim. Ay nawaw, awan dakas nga aramidag kan ka Di ka man agin di mo dita. Amok nga amob no anya ti kayat ko asawan. Mangrugi ka man ngamilan. Makatawanan nga agdenden nata. Ngam aging gaita, awan pa'y nagbaliwam. Ti kunam kanya, kat saan ka nga agbalin asakit ti ulo. Sa anak nga agrigat iti dennam. Ngam anya nga dayto yung mapaspasamak ita. Na, Kasla siyak matan tinanang mo. Masapul nga ibagak dagiti rumbeng nga aramidem. di nakman ikumpara iti asawam apim musayan. Apay, masaksakitan ka? Pudnumat, adayo a responsable ni Doro nga maitisi ka. No saan lang anatay ni Doro, sa anak ko maamailawan keng ka. Dak kaya ti may kumkumpara ta sa balak mata. Maminsan pa nga damangag ko ken ka. Makitam ti birbirugam. Nasaya at mata nalagip mo tinagpasyar dito'y lugar tayo, Edwin. Masurunak iti day abalo na. Ay nawaw, at dan samot nagapaan nyo ken madel. Ewan na, ta sumanao. Amangan mo't no di mo nga minamutar aramidom ijay. May parbengarot ti kas dyan. Anya ti saan nyo ang nagkinaawatan aya. Istorya man kanyak tabarang maawatak mag. Kanayon nak nga ikumpara iti pimusay ng asawa na, nanang. At dangag pa iso inaramid mawasaan na kaya. Iso akasta. Anyang arot ti maaramidak. Kat kastoy nga rod mo ti kinataok, nanang. Amo manakaw. Awan babae nga agunget no awan makagapo. May nananang, sa bali ti ugali day abalo. Saan ko ang maawatan?
Bala, adakan ka dayta. Aguli makaklatan. Isumit laang adi mo denggan ti maibagbagakan ka. Sa dino tinapanan ni Edwin, Mare, limabas mat dito'y balay itay bigat. Jak amu, Mare. Ay nawaw, apay adi mo ammo. Jak amu tasaan mo't nagpakada kanyak, Mare. Nagapa kayo kadimanan? Nasakit tinakam na, tain kumparak manan kiniduro. Anya? Ay, makauma, Mare. Kud, anya ngay ti plano yu adwa. Jak amu. Kaslaawan mo't serserbim anak relasyon manen. Tasakit ti ulo mo lang dahi nga Edwin. Dahi tangarod, Mare. Tikunak malag-ananak manen, taada ni Edwin akatulungak, ngam sa bali mat tinapasamak. Agparparikutak mat itan, Mare. Apayon, Edwin, dua alawasan asan ka nagawid. Jak pa kayo agawid nanang. Ang mga nuur-urayon na kan ni Madel Ijay. Imposible mapasamak dahi ta. Kaguran naklaunay dahi dya babae. Ang mga nukailiw na kamutan. Kailiw. Ket no inaldaw nga ikumkumparanak iti asawa na apimusa yun. Amo manak ko, at damot laang basol mo, iso akas ta ti mapaspasamak kada kayo. Laglagi pum asikat ti lalaki. Awan basol ko nanang. Ay, awan ano na nga to ti pradyo adwa. Awan lat amok dita. Talaga asaan kayo nga agkin na awatan. Agkapeta, Mare Ema. Ayaman nak mare. Saan sapay mo't anagawid ni Edwin? Saan pa'y anagawid, Mare? Ay nawaw, do alawasan ajak nakit-kita. Wana, taada iti ayan ti inana. Mamasboy day di lalaki. Ay, una yan agasat mo, mare. Nakiasawa ka itinasingpot, ngam nasapa mo't anatay. Itataad damanin na am-amom, sadut mo't. Naamiris ko, Mare. May mayat gayam ti agmaymaysa, ngam ti maaddaan iti kabalay akas kin ni Edwin asadot. Kasaritam ni Edwin, mare. Ibagam kan kwa na, ti marikrik na. Ay na, Mare. Dayjay pa'y ti kunam. Di na amot makarik na dayjay. Pudno ka dahi tinadamag ko ang nagawid ni Edwin iti lugar ta. Won, tatang. Agtalo alawas nan ijay. Ay nawaw. Anya man ang ti diyo nagkinawatan ala. Saan nga asawa ti kasapulan ni Edwin, tatang? Anya't kahit mo asawan anak ka. Nanang ti kasapulan dayjay, tatang. Anya. Basta siyak, nauma akon kang kwana. Inaramid mo ka ni timbagakan ka anak ka. Inaramid ko, ngam saan nga epektiv, tatang. Masapul lat tamat ama ibagbagakin kwana. Di namin duwa na ibagakin kwana, kat amo na kumamatan ti aramidin na no sumaruno. Ngam awan lat tamat. Anyan, ti kasta mapaspasamak anak ka. Makiwin na swasa kon kang kwana, tatang. Naamiris ko na saysaya at gayam ti agmaymaysa. Ngam ti agan anos iti lalaki at di na amo ti aramidin na. Ay, kunaklakit din no ada simrek nga ayop, si kam gayam. Imbayak talag dagiti gamit ko. Anya? Agsina talangan. Okay. Ha? Day talangan ti isungbat mo kanya. Awan mo't maibagak. May mayat mo't lang no agsina talangan, tapno awanan parikot. Wala na. Umak mo't langan kan ka. Ay, uray siyak mo't Naumaak mo't iti ugalim. Aglisi ka nga rudang talag dagiti gamit ko. Dagiti kagawaam lang ti alama. Di mo iramraman dagiti binulod mo kanyak. Ay no, pag anok ko mga alagang dagiti gamit mo ngay. Palagi plaeng. Tama nga no takawan na kidi. Aywan gayam. Sakbay apumanaw ka. Ibatin ti tulbak ti balay nga adakan ka. Ay nawaw, anya ti kayat mo asawan, Edwin. Awan kami iti balo anubyak. Isungag subli akong diti balay nanang. Anya? Napagsaritaan mi nga agsina kami. Narigat ti biyag iti din na dahi balo nanang. Tapno amuyo lang. Talaga narigat no di mo ammo ter aramidam. Ay, di yung amin amo tinagdalanak nanang. Ure awan mga asawa no kas jemot lang. Nakabutbutenggan ti makidin na iti may sa abalo. Inaldaw ang maikumpara ka. Nakabut-buteng mutlaeng ti makiasawa iti lalaki akasta ti kapanunutan na. Inaldaw nga agkonsumisyon ti asawa. Ninalang mag. No siya, maanusan ka, taanak kakit nga rod. Ngam no sa bali a babae, pangaasim
aramidang kumamot ti may parbag. Sikamot gayam day talo siya. Sa dino tinaggapwam. At dala na pan ko ginatang kapsat. Kumusta ka mo ton? Nasaya at latamad. Ni Madel nga ay. At ay di balay da. Busy ti garden na. Ni Edwin. At day jay balay. Diyak ang maunoan niya mo ti plano day jay para itibiyag na. Kasla di na ang mutar aramidan na. Day tati ka na yun na pagpupudutan ni Madel, kapsat. Nagadaw, ti istorya na may papankin Edwin nga anak mo. No daduma, kaslay sukanumot ang tinanang ni Edwin nga anak mo. Ay, amuman pa'y iti day jay at tao. Ipagarup na siguro akat maanusan ni Madel ti kasjay nga ugali na. Di na panunutan asaan ani Madel ti inana. Sayang nga raw. Ay, awan maaramidan tayo no sandang agkalaan. Madi mo lang no ipilpilit tayo. Tama nga no dangranda ti tunggal maysa. Ad-addan ngagparikot tayo. Amom si ka Edwin, talagang awan manak na mo. Apay mo na nanang. Husto tinaybagakan ka. Pinagbalin mo magayam ananang ni Madel, iso ana umakan ka. Ay nawaw, nagpulong da dya abalo kada kayo nanang. Saan? Ni tatang na tinakasarita. Anya? Awan makaanos iti lalaki ababaw nag, wano ina ti panagkita na iti partner na. At da nanang, di kay masayangan iti da dya abalo. Tas ang lang nga iso ti babae iti lubong. No adda, di nakaasawa ka kuma, ang amawan mo. Kanayon da ka nga isina dagiti makarelasyon mo. Balo man ken saan, no kasta asadot ka, ay awan lat ang mukon, Edwin. Ay, nawaw! No amo mga adapagkurkurangam, ipangag mo ti pa magbagadag iti dadakkel mo. Laglagi pa nga iti may sa relasyon, masapul nga da plano kan nagagat kayo adwa. Tano sadot ti maysa, ang mga nuday tapay ti mangdadaal iti relasyon kan masakbayan ti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.